Ndagukunda sheri wanje wantoye mu bandi bakobwa, ndagukunda ndakubaha, uri umwami nanje ndi umwamikazi. Numvise ikinkora ku mutima kinkuyakuya inkuyakuya Reketema ugasanga inyuma ni nk'intama ariko ijana n'amabiri. Yego indani wamengo na uri kurabaraba inyuma wasanga ari abantu beza karimi gasosa, ariko bimwe nakugira byo gusenga Imana, hari haba Imana yanyereka mu ndoto nkabona ibintu barimwo, nkabona ibyo bakora, bamwe narababaza ariko ayaba nabona nahitamo guhagarika gutyo nyene, usibye ko nabona baza batabinyemerera, mugabo Imana yaranganiriza ni hahandi nyene yambwira ati oyarindira uwo ubona gutegura ntarashika aca mpagarikira aho nyene. Ariko biraruhisha kuko hari igihe wasanga bamaze kwinjira indani, umuntu bamuhaye umutima wose waherejeko mani, kugira ngo rero ubisohokemo ugaruke alta initial, ibintu birisha cyane mu rukundo. Rero cyo ndashima Imana ko narashitse ko bimeze kose, sinicuza ndi mu nyishu, merewe neza, turakundana, dusa neza, Imana yarabikoze. Shetani yari yagombye kumbyongeka, ariko ndashima Imana ko icyo yavuze yarakirinze gushitsa no ku munota wa nyuma gishikibana. Turabona ngaha abasore benshi bakunda guhemukirwa n'abakobwa bigeme, bakabahemukira bakabizeza ibitangaza. We ntabo mwahuye bakwijeza ibitangaza ukabakunda samplus, ariko nawe bikarangira baguhemukiye? abo ntibobura barace mugabo hamwe nuko gusenga, Imana irashobora kukwereka umuntu yuko atari guyawe muri yateru abantu bakoresha bivanye na comportement ziwe, akavuga ati acha ni sarende sayi kubera nyene ubona nyuko nyene uyo muntu mutari kumwe. So ni benshi byabaye, mugabo uyu munsi ndashima Imana nararosa kagufa ko mu magufa yanjye. Bewe mukoreko nga mu Rubavu turabe wumvirize ko amagufa kwiye ubu bumva arangaye yaratanu bumva arangaye datatu cyangwa indi. Wewe wumvise indi wariho nirindi rirenze ko rigirindwi. Yewe mana ikigo urafise umukunzi ngaha, reka dusabe we usanzwe mu rushengero wararirimba wakina komedi zo kwigisha, wari umupasiteri? Yewe mana ikigo ngira nakora byose. Aya mugabo sinari umupasiteri, hari wari n'umukomedi mingo karacamo kandi abantu wari n'umukomedi. Naho nyene naragerageza. Nawe warige? Je ndi umuririmbyi muri chorale. C'est bon, birumvikana. Nako kabisa. Aba n'umu intercesseur, ndi umusenzi kabisa. Umuntu afise umutwanda ashaka kumusengera, Imana ikamwishura byoroshe gose, kuko ijambo ry'Imana ngendera ko nkoresha ndarifise, n'abapfumu barafise umuti bakoresha. Okay, urakoze cyane. Avuze ngo n'abapfumu barafise umuti bakoresha, hari akantu atari bwaheze. Yego ati naye mvuze ko bafise umuti bakoresha umuntu agacakira, n'utundi bati naye ndafise ijambo ry'Imana mpagararako, ni kuvuga mpagarara muri autorité y'Imana yambwiye, hama ngasengera urwaye cyangwa afise ikindi kibazo agakira. Ibire si inkuru, yego si inkuru, si rimwe si kabiri, je nsengera abantu bagakira. Ndibuka ko nigeze no gusengera umuntu yapfuye arazuka. Yego mwumvise ibyavuze, avuze yuko ngo umuntu yari yapfuye bamuhambye yarazutse. Byagenze gute? Ivu ryarisanzuye? Oya ntibari bwamuhambe. Oya nibaza ko ari ikindi kiganiro coba kirekire, ari mu bitaro Ingozi. Ico kiganiro tuzogikora? Yego nta kibazo. Murakoze cyane.
ndashaka kurimbira umukunzi wawe ntumuririmbire ngo bya bindi ngo urumva ngo Yesu ndagukunda, muririmbira akaririmbo k'urukundo kadudubiza muri wewe, akajambo utujambo tw'urukundo uri umuririmbyi composer direct ukaririmbo live. Ndagukunda sheri wanje wantoye mu bandi bakobwa, ndagukunda ndakubaha, uri umwami nanje ndi umwamikazi mu kirimba cawe, nzohora ndakubaha, ibyo ndavyizera mw'izina rya Yesu. Araryo niworaba ngari kubera gere butariko burabibona twahombye nta kundi kubera hari ibikoresho en fait ibyuma ntibisezerana mugabo iyo mwari kuraba umushinga naye wiwe yaryohewe cyane vraiment. Reka ako kantu tuze tugashire live umunsi umwe nawe tumufata ukwiye mugabo nibitakunda mutubabarira mugabo vraiment yaryohewe. Reka nawe amwongere amwongera akajambo amuririmbire nawe twumvirize iyo freestyle yiwe. Oh, hey, niwe rukundo kwanje, niwe nkora ku mutima, niwe narindindiriye, oh, Eliane musina kubona, yeah. Numvise ikinkora ku mutima, kinkuyakuya oh, Reketema. iyo ndakubonye gusa numva umutima utuje muri nje, naguhaye ikibanza gikwiriye, ngwino rukundo rwanje, ngwino ngufumbatire, ngwino mutima wanje, winjire mu wanje mutima. Niworaba cyane yari yamuryamye ku mutima ufite yari yashitse mu mutima we kandi yaramumaze kuwushikamwo. Ni ikintu kimwe ubu uye bari kumwe, yego ni bon. Mwebwe akajambo we woshobora kubwira inkumi mungana mwakuriye rimwe zitararonka abashinga ntahe bivanye n'ukuntu ushinze runo rugo ukumbure haciye imyaka iyi cankwe iriya warihanganye mu kuvuga ati ndafise icimana izompa gikomeye, akantu k'impanuro wobaha koba kahe? Murakoze cyane. Ko ndabwira abakobwa bagenzi banje basigaye inyuma, ikintu ca mbere nababwira bashiremwo Imana ubwa mbere, God first. Bashira Imana imbere, ko Imana niyibona imitima yacu kandi niyibona umutima w'umuntu ukeneye. Iyo rero Imana ibona umutima w'uwo ukeneye niyimukuzanira. Iyo wayibwiye ngo Mana ndakeneye umuntu ameze uko canke nshaka umuntu ameze gutya, biba yavyumvise. Upfuma ukora isengesho rigufi cyane, rigufi, hanyuma Imana ikuzanire ico wasabye. Niyo mpanuro nobaha, kuko umuntu ashobora kumenya umuntu biragoye, ariko Imana yo iratumenya gusumba ko twe twiyizi, kandi iramenya ibyo dushaka n'ibyo dukeneye. Abakobwa benshi barakunda gupfa inkwano n'abahungu n'abasore babarondera, mbega mwebwe inkwano nta kibazo yabateye mu buzima? Oya, ivyo vy'inkwano nibizi nyuma y'urukundo. Hatangura urukundo, hanyuma iyo habaye urukundo rero nta kintu na kimwe canka, nta kintu na kimwe kidakunda. Inkwano ni nagashimwe kaza ku bavyeyi bareze umukobwa. Ako gashimwe rero si umukobwa gahabwa, si umukobwa aza kuvuga ngo sinzi, benshi bafise ingene babikora bivanye n'imigenzo itandukanye, ariko jewe ko ndacumva ni iteka ry'ushaka gutwara, ni iteka bashaka kwiha muri famiye, nagashimwe bashaka gutanga. Gutanga agashimwe rero ntuza kumubwira ngo prix niyi, ngo utegereza gutanga iyi prix. Mu bisanzwe utanze prix aba ari kugura,
ntibicitswe inkwano. Inkwano rero nako gashimwe k'abavyeyi kaza kubanezera, nibaza ko ari ikintu symbolique kuko hariho n'abadakwa bivana n'ivyo bamwe mwumvikanye, ariko nibaza ko bitananirana hatanga urukundo ntivyokwankira ngaho ku nkwano. Murakoze. wowe kubiga ibijyanye n'inkwano ntacyo byagutwaye? ku bijyanye n'inkwano ntacyo vyantwaye kubera mu bisanzwe inkwano muricara mukavugana n'umukobwa, ego ico mushira hamwe ico mufundika nico mukora. Numva benshi bananizwa n'abavyeyi mu gihe muticaranye n'umukobwa ngo mwicarane ngo muvugane bimeze uku ibintu nk'ivyo. Iyo mumaze kwicarana mukavugana usanga ari ibintu vyoroshe kandi bimeze neza. Yego, hariho benshi bagiye numva mu bantu b'abasore bidoga, bamwe bahukanishijwe n'intara, ngo uva mu ntara iyi uwundi ngo uva mu ntara iyi uwundi ngo ubwoko ubu. Mwabona mu Burundi hari ibintu bidutandukanya, kumva ngo umwe ngo ni umuhutu undi ni umututsi undi ngo ni umutwa undi ngo ni umuganwa. Abaganwa ntumbaze ntabyo bavuga cyane, ariko ugasanga birabatandukanije. umwe ngo uradukwegeye ngo nguje mu bwoko undi nguje ngo nyamba ari mu Bahinda abandi ngo mu Baki, ibijya by'ubwoko byake. We nta kibazo byaguteye? mu bisanzwe ibintu by'ubwoko n'urukundo biratandukanye. Ubu nibaza yuko byaciwe, abatwa bararongorana n'abahutu, abahutu bararongorana n'abatutsi, abatutsi bararongorana n'abatwa, abatwa bararongorana yani ubu ndibaza yuko imiryango yoba iri mu ivyo bintu baracari inyuma y'amajambere mu gihugu c'u Burundi. Yaje ivyo nta kibanza kabisa bifise, nta n'ivyo nigeze niyumvira ko kabisa. Akajambo kamwe ushobora kubwira abantu bagitandukanwa n'intara, bagitandukanwa n'ivyo by'ubwoko, bakanka gushingiranira abana babo kubera ibintu bidafise umutwe n'amaguru, ko bakahe? Jewe nababwira nuko ivyo bihagarika kuko ivyo ntivyubaka. Kimwe navuga ngo urukundo, iyo hari urukundo nta kinanirana. Iyo hari urukundo nta makritere, nta ntara, nta bwoko, nta miryango. Urukundo n'urukundo, urukundo nta rubibe, nta karimbiro ufise, ahariho hose rurinjira. Umuntu atari kuronka arakironka kubera urukundo. Nkuko Imana yadukunze ikaduha umwana wayo tutari tubikwiye, ni ukuvuga ngo urukundo rurengera byose, rurengera amakosa, rurengera uko umuntu asa, rurengera ibyo bavuze, rurengera ama histoire. Ko hariho abantu bafise ama histoire mabi ku gihugu, hariho abafise ama histoire mabi ku miryango, ukaza wumva ngo uriya ngo araroga, ngo rero ngo umukobwa we ngo ntumutware, ngo ukamutwara ngo bazoca bakuroga, ngo canke uzawinjije umurozi mu muryango. Mugabo ivyo siko biba bimeze. Iyo habaye urukundo hagati y'abantu babiri, n'urukundo nyene, kiretse guko hoba habaye ikindi kintu batashoboye kumenya, kuko hariho abantu baryajyana batakundanye, donc umwe bafise ico agiye gukora ku wundi, undi afise ico agiye gukora ku wundi, bagaca babimaskisha urukundo atari urukundo. Muri ico gihe nimwe nabwiye ko ari ugusenga Imana, kuko wasenze Imana irafise ingene ikuraho umwe ikakuzanira uwushaka, nta ereri iza kuhaba. Yego, akajambo kamwe turacaganira, ariko akajambo kamwe wobwira shehe, wobwira pasiteri, wobwira patiri. Kabuki patiri adashobora gutanga umukobwa wiwe arongoye mu rushengero ngo aje mu bamizirima. Kabuki shehe adashobora gutanga umukobwa wiwe ngo aje muri Pentecote kurongorwa. Kabuki umupasiteri adashobora wo muri Pentecote cyangwa muri Vivant cyangwa n'ahandi mu yandi madini, mu za Methodiste n'izindi, adashobora kumva yuko abo bantu babiri bashobora kubana neza kandi badasangiye idini kandi ari vy'Imana yateguye. Akajambo kamwe wababwira, mbega wowe uriyuzera ko biba? Mu bisanzwe ico novuga ko kw'ivyo ubajije, nibaza yuko kimwe twamye tuvugana yuko urukundo rudafise imipaka. Umumizirmani arashobora kubana n'umukizwa, umukizwa arashobora kubana n'umukatolika, mugabo bajya bari imbere yacu baturongoye bashobora kureka kuvyemera
kubera inyungu zabo. Mu gihe umuntu wumva yuko agomba aje kurongorwa muri Vivante uri muri Pantecote, icya mbere babona yuko umengo umukristo wabo aragiye, urumva babonye umumizirmani agiye kurongora umukristo, abamizirmani babona yuko avuye mu by'ubumizirma mutwaye mu by'ubukizwa. Yaba ari umukatolika nuko nyene, urumva bajya babibuza bafise inyungu, baba bafise iki, baba babifisemo. Mugabo kuri bajya bikundaniye bobo bibabujije uba mu bisanzwe ubatandukanije. Mugabo benshi ntibavyemera, benshi baravyanka, bakavuga ati jewe mushaka muraduhagarika canke muratwirukana mu rushengero rwacu. Ntibashobora guhagarika mariage ngo nuko mu rushengero wabo batabibemereye. Mu gihe umukobwa yobihagarika canke umuhungu akabihagarika ntabagukunda. Mugabo ahantu hari urukundo, nubwo abavyeyi bohaguruka bakavuga ati ntugenda kurongorwa muri ya muryango, mukundana murarongorana. Hariho abantu baje mu rubanza rwanyu mutari mwiteze ko boza, n'abaje mwari mwiteze ko boza. Si kawaida ngo umuntu aze mu rubanza rwawe na papa we cyangwa mama wawe arashobora gusiba. Hariho benshi tora tubona biba. Akajambo kamwe ushobora gushimira abantu bitavye urubanza rwanyu. Abantu bitavye urubanza rwacu twashaka kubashimira, baragize neza kuza kudushigikira, kuko urubanza ntirwari kuryoha turi twenyene. Twari kuronka abantu baza iyo bataza, twari kuronka abantu baza kudushigikira. Ariko dushimiye abantu bose baje, twaranezerewe kubabona, twumvise turyohewe, twumvise twakoze ikintu abantu bose bari batwifuriza, kuko abantu bararyoshe kandi nibo baryosha urubanza. Mushaka kuryosha urubanza mwenyene muri babiri ntibikunda. Sinzi ko rwona kwitwa n'urubanza, ariko by'ukuri numva noshimira abantu bose batwitabiriye, abari bahari n'abatashoboye kuza bivanye n'imvo zitandukanye. Abaje bose turabashimiye, turabakengurukiye. Nagomba kumbure nawe ushimire abantu babafashije cyane mu rubanza, kuko abantu baritanga gutandukanye. Sinovuga ngo uvuge ngo aba naba ni ubaze, hari igihe wovuga umwe wundi agashavura, ariko wanje rero bashimire. Ego nkuko bivuze nyene, kuvuga izina ry'umwe biba bigoye kuko ni benshi. Icyo mbere novuga ati shimiye Imana yo mwijuru, kuko niyo yatumye byose biba. Kuko urashobora kuvuga ati urafise imiryango, abagenzi bazotaha ubukwe, mugabo mu gihe c'ubukwe bakabuburamwo bakareka kuza. Rero je nshimiye Imana yo mwijuru, iyo yabikoze bagashobora kuza. Nshimiye abitanze mu buryo nkuko Barundi dukunda kuvuga ati urubanza rumagwa n'umuryango, urubanza rukorwa n'abagenzi. Umuryango wararukoze, abagenzi bararukoze, Imana yabibayemwo, byagenze neza. Rero ndabashimiye, Imana ibahezagira umuntu wese ari mu ntara zitandukanye, kuko abaje mu rubanza bari bavuye mu ntara zitandukanye, Gitega, Bujumbura n'ahandi hatandukanye. Rero ico ni ikintu cyo gushima Imana cyane no kubashimira. Yes. Utibagiye papa wawe cyangwa mama wawe cyangwa kumbura ubundi muntu yagufashije kugira ushike ngaha hantu ugeze, akajambo kamwe kuriwe kandi uvuge mwizina. My brother. Yes. Mukuru wanje Nizigimana Mathias. Ego ndamushimira cyane. Ego ni abandi ntibashavure, ubona muvuze ko ari mukuru wanje. Rero yarafashije byiza by'abantu, ca wumva icari cyo kirundi byiza by'abantu. Hariho umuntu nyene ntiyabikoze kubera ni mukuru wanje. Mu bisanzwe hariho abantu batazi kuvukana icari cyo babyitiranya, ariko yabikoze nk'igikoresho c'Imana, kandi yabikoze nka mukuru wanje. Hariho bakuru b'umuntu ushobora no kugira urubanza ntibanaruzeko. Rero wewe aratandukanye n'abandi, niyo mpamvu mvuze ati yarabifashijemo byiza by'abantu.
ego ndamushimiye kandi ikiganza c'Imana ndazi yuko kimuriko azobona ibitangaza bidasanzwe inyuma y'urubanza rwacu turi abakozi b'Imana iyo ni profeteze atari mama atari papa atari uwundi muntu ego bisigura yuko yoba papa yoba mama yoba mukuru wawe mugira akantu bwiye umuntu umwe ubaza ko baragufashije mu buzima hanyuma umushimire ndashimiye cyane mukuru wacu ni imfura ya mama Ndayiragije Jean Christophe ariwe twita papa Biri Imana imuhezagira hari hose yaranshigikiye mu buryo aranshigikira no mu mpanuro niwe muntu wa mbere novuga yampanuye yarampanuye by'ukuri ndumva ko ampanuye nk'uwo tuvukana ndumva nyene ko ashigikiye anteye intege ndabizi ko n'abandi tuvukana barabikoze barakoze byinshi nawe ndabashimira ariko kandi by'umwihariko ndashimiye uwo kuko niwe yagerageje kumbaza bimeze gute habuze iki bimeze gute bigende gute dukore gute ingo tuvugane yaranciye kunyegerezanya umutima w'urukundo nanje birantangaza by'ukuri ariko numva nyene sisho nomuha ariko Imana yamwije ifisi ibirenze mukorere ibyo umutima we wifuza yego akantu kanyuma turangiza kino kiganiro ntacyo nikansura kukubaza akantu kanyuma kumbure umushinga nawe wawe niyagushavuza akantu uzovuga ko kanyuma kandi uzotukavuga uko nyene nkuko ndabivuza avuze ikintu kikaca kigushavuza uzoca umubwira n'akahe akantu kambe naca ndamubwira yashavuje byase uvuga ati je ngaha no kuma ntekera ibyanje nkasubira muhira akaje sinyaze uzoca wihangana ugacuvuga ati ndagumye ngaha sheri karibu tugwane mu nda n'akahe akantu nzomubwira n'akantu profete yambwiye ariko araduhezagira habuze yuko iyo habaye kutumvikana hakabaho umwe atahura uwundi ntatahura uwundi yavuze yuko ari ukwakirana ni kwiga kumwakira kuko gutandukana ntibibaho igihe ijambo ryo gutandukana iwanje ntiribaho rero ico ndambwiye ati ndakwakiriye n'ivyo nyene mbwiye ndakwakiriye ngo ndagusome uzoshobora kabitsa yego bavyumvise musanze iyo habaye ugushavuranira hagati y'abantu bakundanye haravamwo umwe atahura ubundi akavuga ati urashobora gusaba imbabazi kandi atari wari mu makosa ukavuga ati mbabarira nabonye ko washavuye ibintu nk'ibyo naho aba ari we yagushavuje urumva mu gihe hari urukundo rero hari ugutahurana nk'uko abivuze gutahurana ukamenya uwakunda ibi uyashavura gutya iyo umaze kubimenya nyimba wari wadugije umuriro c'upunguza umuriro je nibaza yuko ico arico gishobora gutuma nyimba nari nashavuye ushobora kumanuka urumva nkuko avuze ati arashobora kuntahura nanje mu gihe yantahuye hari igihe mvuga ati none umuntu ko kubingora nje naye namukoreye amakosa none ko mbonye aciye bugufi naho ibintu bandiko ndagira byo bari ivyo urumva ukitahura cyane cyane no kwitahura igihe witahuye haca haba ukugira iki kunywana tubashimire ego natwe turabashimiye ego dushimira n'abariko baradukurikirana baje mu manza zacu dushigikiye ntibagiye anko wanje naye namwibagisha abo bantu Imana ibahezagire yitwa Oswald yitwa Papa Chanciela ego n'abandi abo nabo navuze mu bisanzwe abo nibo navuga ko ari abavyeyi banje rumva ntegereza kubavuga mu mazina abagenzi nabo sino bavuga bose ngo ndabamara canke inshuti z'abavyeyi banje abo navuze abo hariho nabanshigikiye ntanazi biciye kwabo bavyeyi banje rumva yes rumva ko biba bigoye kuvuga umwe twokora ikiganiro cy'amasaha nk'atatu kugira umuntu asigure umwe wese
rero abo n'abantu novuga ati bari imbere cane gose nego. namwe tubashimire. Ego murakoze Madu, turabashimiye namwe mwakoze kutwizera mukaduhamagara. Ikindi gihe tuzatubare turi tayari kugira ngo tuvuge kugira neza kw'Imana. Ibyo twavuze byose duhaye icubahiro Imana, kandi Imana niyo yabikoze. Nta wundi muntu akwiye kuvugwa kuruta Imana. Dushimiye Imana yabikoze, dushimiye Imana aho itugejeje, tuyishimiye no kuvyigiye kudukorera birenze ibyo twayisabye kuko iradukunda. Imana ibahezagira.